Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah wa wafaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyyati saniyah wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri wa ba'du. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani. Beliau Syekh Siddiq ini adalah khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah meridhai Syekh Siddiq Al-Madani. Jadi ini Syekh Siddiq ini murid Syekh Samman nang di Madinah. Jadi khalifah gelarnya. Jadi khalifah itu nang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah meninggal, wafat milah, wafat. Itu mana bahasa gitu wafat itu. Ya. Amun bahasa mati bangnya. Nah, itu bahasa aja. Bahasa kita Indonesia, mati itu binatangnya. Pak Dek. Tua lama Allah. Nah, itu bahasa mati itu bahasa kita. Lalu bahasanya itu ada pantas diucapkan mati itu panderan kurang nang kadaba ilmu. Ini supaya jangan salah paham. Ini kayaknya dihujat orang alim kayaknya Tuan Gunjang bahasanya mati itu pandiran orang nang kada ba ilmu. Rasulullah Allah menyebutnya apa? Afa in mata, jika nih Rasulullah mati ujar Allah Ta'ala nih au qutila atau Rasulullah dibunuh in qala betum apakah engkau berpaling dari Rasulullah ujar Allah Ta'ala. Jadi kalimat mati kan Bapak. Jadi orang nang ilmu termasuk yang dia sudah menerangkan deh ilmu sudah. Oh berarti kan Bapak, andaikan kita mengatakan inilah seorang wali mati, seorang waliullah, ada salah, ada salah. Ini mati bahasa Arab, mun mati bahasa kita ini. Nah yang adanya orang nabi bahasanya orang bapandir nang kada didasari ilmu asalnya. Nah itu salah satunya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ini dalilnya. Afa in mata yamutu mautan. Jika mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salahlah ucap ada. Jenang berulah ngalih itu kita juga. Nang mau ulah ngalih mas kamu kayak kita juga. Jangan kau mati ya, bagus ya, itu binatang ya. Nah, apa bahasanya ya? Meninggal dunia. Itu bahasa-bahasa itu ulahan kita. Mun Allah Taala kan anak mempersulit. Mun bahasa Allah Taala yuridullahu bikumul yusra. Justru aku ujar Allah menginginkan kepada kalian itu nang nyaman-nyaman aja panggil Allah Taala. Nang nyaman-nyaman aja. Wala yuridu sama sekali aku ya Allah kada hendak bikumul usra nang bangalih-ngalih. Justru nang baulang ngalih itu ujar Allah ikam juga. Itu satu dari bahasa dari. Jadi bila ada yang mendengar tuan guru sidir keceplosan bahasa mati enggak apa-apa mun Allah Ta'ala itu afa in mata aw qutila in qala betul. Ya ada salahnya juga mun kita memakai wafat. Itu bahasa itu. Jadi bahasa Arab dan bahasa kita beda. Jadi khalifah. Jadi setelah meninggal dunia, ini bahasa kita sebagai bahasa Jawa, bahasa Indonesia, atau wafat ulama. Tapi punya mati pun ada salah juga. Jadi menggantikan gurunya, menggantikan Syekh Samman di Madinah. Nah, Syekh Siddiq Al-Madani. Ada di Banjar siapa? Nah, ya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari.
Bisyekh Arsyad Khalifatis Zamani hujatuna hujatuna Bisyekh Arsyad Datuk Kalampayat Khalifatis Zamani Khalifah Syekh Saman Al-Madani yang membawa tarekat Samaniyah di Banjar. Hujatuna huwa dia Datuk Kalampayat. Jadduna datu kita barataan. Datu kita jaddun kakek datu. Makanya kita orang Banjar menyambatnya apa? Datu Kalampayat. Datu ini orang Tuhan, dituhakan. Jadduna. Jadi di Kalampayat kisah Abah Goloso kumpul bahari di pengajian harus saman silin ngadakan. Rami bahari. Bapak rabut di perabutakan nasi sami. Jadi mulai rantau lagi kan anak dapat abah tuh mulai rantau seminggu sekali itu lah. Mulai rantau tuh rombongan banyak aja, rombongan nih mau pulang untuk tas kumpul. Apalagi bin haul sama naik mobil pedesaan, akan bergantung ke kampung. Lingis nasi haul tuh lingis habis membawa bulik. Bah bini tak tinggal di rumah. Nah anak ada beratan ngompat nih tak tinggal. Nah berkat basi itu dimakan pula. Nah ini kita pertahankan di daerah kita Banjarmasin, Banjar Kalsel, Kalimantan Selatan. Nah berkat-berkat itu kita jangan terpengaruh, apalagi ini Salafi, Wahabi, aliran yang menentang orang berkat kan. Jadi umpati orang bahari. Ini kan suasananya orang bahari nih, suasana kita nih orangnya kada banyak. Ya Allah, kada banyak orangnya bagi mati lampu ini jangan mati lampu, bagus benar kan. Suasana kampung, suasana orang bahari tadi Pak. Orang bahari itulah kada terlihat pina beribadat pina. Ya kayak orang juga tuh sembahyang orang bahari dah pengajian 42 sambilan kada nang sekolah pesantren nang alim baca kitab tuh maksudnya kada nang kayak itu dah artinya orang bahari tadi Pak kayaknya nang digawe ke kebun dia ada nang bahuma orang bahari dah meninggalnya hari Jumat orang bahari meninggalnya kayaknya peradaban sembahyang kan orang bahari nang bagus juga orang bahari menyawang ayam banyak juga. Cuman ini kita kisah orang bahari yang bagus. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah waktu wafat Rasulullah, lalu bahasanya ini hikmahnya mau diambil. Tempat tertunda 3 hari. Pemakaman Rasulullah tertunda 3 hari. Bukan Nabi ya, Rasulullah aja. Dihadang dulu. Nah kisah itu kita sinkronakan kisahnya. Apa jadi sebab 3 hari? Maka Rasulullah pernah mengucap, ujar Rasulullah bila meninggal meninggal dunia, hendaklah cepat-cepat dikuburkan dia Rasulullah. Cepat-cepat dikuburkan. Karena apa? Orang yang meninggal dalam keadaan baik kan? Orang jahat kan? Sunat bersegera. Orang yang baik, mudah-mudahan kita tertolong lawan orang-orang yang baik ini. Jadi orang yang baik meninggal dunia, rohnya itu rindu benar karena taman surga, raudhah min riyadhil jannah. Satu taman daripada taman-taman surga. Orang soleh
dikubur, dilihat aja 1 kali 2 dilihat, padahal luas seluas mata memandang, melihat lawan surga. Ini tempat ikatnya Tuhan. Apa bedanya lo masuk surga juga melihat sudah? Nah sekelilingnya tuh. Jadi sunnah disegerakan dikubur. Orang jahat bang, tunggak juga, baik cepat juga dikubur. Kenapa? Malaikat makasih di malaikat. Roh orang yang jahat tuh meninggal dunia, tuh dirantai. Jaka tahanan itu, yang tahanan apa namanya? Apa namanya? Orang dipidana, buronan. Nah ini di buronan kan orang jahat tuh buronan malaikat tuh. Bilanya datang Azrail disergap malaikat ini namanya ya nanti belenggu kasihan roh yang jahat. Ini kan kita berkat macam Nabi Kuali nih, mudah-mudahan kayaknya kita orang jahat sidin menolongi. Dan kita ini ahlu sunnah wal jamaah meyakini syafaat. Rasulullah kenapa jadi 3 hari? 3 hari Rasulullah, karena Rasulullah semasa hidup beliau sidin kada menentukan secara langsung apabila mun aku kadedah maka si A nama ganti akan kadedah. Nah jadi dibagi 2. Ini sahabat nang parak-parak aja dulu nih kita dah kisahnya nih, artinya nang rancak mendengar tadinya seperti Sayyidi ya Aba Bakrin hubbukum fil qiyamah dhakhri. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq parak nih lo Nabi nih orang nih. Ya Umar, Sayyidina Umar iftihi bi umrin wa kadha. Siapa lagi nang parak lagi nih? Sayyidi Uthmana, Sayyidi Uthmana. Manusia waktu itu nambah imannya sahabat nih waktu itu ada memadakan 9 jumlah anbiya. Berapa jumlah nabi? Seitu juga jumlah sahabat Rasulullah. 124.000 nabi. Haulan acara di majelis kita al-khairat yang sudah kalau kumpul adalah 1.000 kada sampai 1.000 dalam. Ini orang tenggelam lain. Kamu lawan bibirnya oh 500 abut kada mang 500 nih. Nah abut kalau ingin 500 tuh abut. Ini supaya masuk akal nih. Kan orang awam nih kena ponis juga. Kenapa aja makan Nabi, makan Rasul aja 3 hari jadi kubur. Nah, hadang dulu. 500 nih. Abut sudah kita parkir. Menyebabkan ini pian Rasulullah yang wafat. Rasulullah yang wafat. Sidina Umar aja tuh Sidina Umar. Saking apa bahasanya shock lah, kada paham juga bahasa itu tuh mendengar Rasulullah nih wafat, kada terima Sidina Umar. Nah mengambil mengacak ke pedang, swing berbunyi, buah pedang Sidina Umar. Ujar Sidina Umar, siapa yang memadahkan Rasulullah wafat pakat dulunya. Orang jagau Sidina Umar ini lah naik kuda. Berjalan kuda tengah batis itu kita bayar, jadi bangkat sedikit. Awaknya tinggi besar di orang kampung. Tinggi kanal. Mengambil ke pedang mengacak benar nih. Bahkan ada kegampangan mendengar paguruan meninggal nih. Nah jadi Umar pada denang waninya ya sahabat. Siapa lawan ini kira-kira yang mesti Umar? Burangnya parak pengawan Rasulullah. Nang lain anak menabur jago juga nih.
cuman nangaran orang di parkir Rasulullah keduanya pagat dulu di sini nomor pagat dulu Abu Bakar ini orangnya kayak itu ya orang bijaksana kawa meredam kawa tadi Abu Bakar ini kawa datang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq napa ujar Abu Bakar wa ma Muhammadun illa rasul membaca ayatnya itu dibaca dan tidaklah bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa melainkan rasulun seorang rasul nang dibaca Abu Bakar As-Siddiq nih afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum afa in mata ayat dibacakan maka jika mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in qalabtum apakah engkau berpaling dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah syai'a wa sayajzillahu syakirin Sadaqallahul azim. Kali datang sadaqallah Sayyidina Abu Bakar. Sadaqallah itu zaman insyaallah zaman ulama setelah sahabat tabi'in tabi'ut tabi'in. Kalau ada kesimpulan dianjurkan dan baca sadaqallahul azim. Hanya sadar Sayyidina Umar sadar tak duduk talapas badang gara-gara siapa? Abu Bakar yang membaca ayat yang itu. Ringkasannya apa? Lalu ujar Sayyidina Umar, kata kau lagi bangun Sayyidina Umar. Dirangkul Abu Bakar As-Siddiq, ya Umar, berdiri. Meragap lawan Abu Bakar As-Siddiq, menangis menggarahu, meninggal keburuan. Ini Rasulullah lagi meninggal, kayak pada terpukul hati Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar kawa tenang. Ujarnya Sayyidina Umar bin Khattab, wahai Abu Bakar As-Siddiq, baucapnya Sayyidina Umar, seolah-olah. Nah itu kalimat kata per kata seolah-olah. Terus paham tuh? Ka'annaka kalimat kaf litashbih biha. Anta syamsun, anta badrun, anta syamsun, anta babuang kaf litashbih. Sebujurnya anta kasyamsi, anta kal badri. Babuang kaf karena darurat syair. Anta syamsun, pastor iramanya anta kasyamsi. Nah lalu apa lagu itu? Jaka mengaji itu pingkulan. Lalu dibuang kap karena darurat syair itu balawah. Lalu Rasulullah diumpamakan nang kaya matahari. Seolah-olah nih bahasa Banjar kampung kita nih, analisa kita nih nang kada paham bahasa sastra Arab. Seolah-olah anta syamsun dirupakan nang kaya matahari, nang kaya taharat matahari pada Rasulullah. Ya Allah, coba logika. Nang kaya taharat matahari pada Rasulullah, sampai-sampai Rasulullah diumpamakan nang kaya matahari. Nah itu orang kadang mengerti ilmu balaghah artinya. Nang bujurnya tanda hubungan antara syamsun dan Rasulullah. Anta yang dimaksud anta di situ siapa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hanya syamsun, hanya matahari. Biasa nang pamulan inilah nang hebat daripada setelahnya. Makanya anta nurun fauqa nurin. Ujungnya apa? Supaya jangan salah paham nih. Rasulullah itu nurun fauqa, di atas segala nur-nur yang lain-lainnya.
nur bulan, nur matahari kata pajah dapat Rasulullah. Lalu membagi sahabat berempat baatur deh. Ini gaul nih muhajirin ansor. Muhajirin ansor ini harus kayak apa nih sekira bersatu nih. Contohnya aja di kampung tuh di manakah? Di manakah? RT-nya kada ada. Anak mengganti RT, daur orang kampung ini harus ada nih. Nah, menggantikan RT-nya ini harus ada nih. Tidak nih daur bingung di masyarakat ingin RT aja tak? Apalagi Rasulullah Makkah Madinah belum lagi nang di Yaman nang Islam ini kena siapa kena nang jadi acuan. Itulah salah satu penyebab tertundanya pemakaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu membagi urusan masalah sahabat kena sembahyang usolli ala hadal majid arba'at takbiratin sembahyang kifayah membagi nang mau urus ranah sahabat datang itu sembahyang kifayah siapa enak itu bagian ya Ali ya bana Abi Talib minkum masdarul mawahib ya tara hal urani hajib indakum afdalul ghilmana afdalul ghilmana ya taibah ya taibah ya dawal ayana ashdaqna lika wal nadana wal hawa nadana. Itu urusan Sidin Ali nang menangani memandiakan kena nang maatur beratan urusan nang itu jangan kematian dola berbagi di kampung. Urusan nang masalah mencari penabukan, urusan mencari apa pemandian, urusan mencari siapa imam jenazah ya. Nah itu mang diri itu urusannya kita larung berbagi. Jadi urusan nang menghadapi orang banyak. Ini kada kawa ini orang banyak. Lain lagi ranahnya. Iya nong tokoh-tokohnya dari muhajirin ujarnya ansor tadi karena merasa bang ansor ini kan makanya dinamakan ansor penolong penyelamat. Madinah tuh nang menyambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Taif menolak lawan Rasulullah sampai-sampai Rasulullah berdarah menahan darah jangan sampai gugur titik ke bumi. Kambar ya yang sampai gugur bilanya gugur siapa yang kau menerima sarik bumi sarik kada kawan apa siapa yang tega melihat darah Rasulullah titik kepada punya bumi Rasulullah menahannya. Taif akhirnya apa datanglah utusan bahwasanya penduduk waktu itu ngarannya Yasrib lain Madinah lain Yasrib dulu ngarannya. Kami siap menyambut Nabi akhir zaman. Karena ini ansor, ujar ansor pekerabut, ujar ansor nih, mungkawa dari golongan ansor yang jadi pemimpin. Karena bilanya pemimpin kada ada, umat kacau ini tampulu umat atau kumpulan datangan bahari jauh TV televisi, radio, siaran. Surat menyurat pula bujur kan ini suratnya dulu makanya mengatakan bujur stempel Rasulullah ada cincin Rasulullah itu khusus nah itu ya ini tampulu tak kumpulan kurang banyak jadi supaya jaka istilah musyawarah itu apa ngarannya mufakat apalagi bahasanya musyawarah ini mufakat lagi ini mengantuk kalau sudah nih mengantuk kan sudah nih atau kelaparan enggak nah ayo pade musyawarah mufakat supaya jelas artinya tampul orang banyak ini nah jaka di rapat tuh tampul orang sini jangan kena luar dari rapat
ngomel kena ngomong nyemong dede. Nah itu hikmahnya. Jadi intinya Ansor Muhajirin lalu nang menangahi Sayyidina Umar. Mun kawa ujar Sayyidina Umar dari kalangan Muhajirin. Karena orang Muhajirin ini inya menyertai Rasulullah, mulai perkembangan dakwah Rasulullah. Jadi tahu orang Muhajirin ini mun kawa nih, nang paham bujur nih, orang-orang nang menyertai Rasulullah dari Muhajirin. Dari Muhajirin nang menonjol ini ujar Sayyidina Umar. Ada ingat ulun kisahnya Sayyidina Umar kah? Nang jelas waktu itu ujar Sayyidina Abu Bakar ucap nih, nang pantas jadi pemimpin itu adalah menapak ke pundak Umar bin Khattab. Lalu Umar bin Khattab angkat bicara pulang. Aku kada pantas ujar Sayyidina Umar. Nang sepengetahuan aku nang parak benar lawan Rasulullah. Nang hatinya saling ketergantungan. Bila Rasulullah garing, ini garing dua, nang seikung ini. Bila nang ini garing, Rasulullah 4 juga garing. Iya nih kawan kita nang dihigan nah, ujar Sayyidina Umar. Kayak apa nang lain? Nang aran Muhajirin tahu sudah. Rasul ini akrab parak benar lawan Abu Bakar As-Siddiq. Ansor karena kau lagi dah. Karena Rasulullah ini nang menyertai Rasulullah hijrah meninggalkan kota suci Makkah nih siapa? Ya ini orangnya Sayyidina Umar. Ilhuma sampai-sampai di Quran di surah At-Taubah Allah rekam cerita jejak orang nang badua ini dah. Ilhuma ketika huma siapa di situ ujar Umar. Nang badua tuh siapa? Rasulullah lawan Abu Bakar As-Siddiq. Fil ghari ketika berada di dalam goa. Yaqulu li sahibihi siapa? Abu Bakar As-Siddiq innallaha ma'ana. Nah itu alasannya tertunda nih. Karena khalifah penting. Pemakaman Rasulullah penting juga karena menjadi makamkan Rasulullah bulikan orang. Nah itu alasannya. Jadi kada bingung lagi kita mendengar kisah riwayat. Ada Rasulullah jar sampai 3 hari dipataknya. Tapi kalau riwayat hadis Sayyidatina Fatimah menceritakan mun kayak kita nih Pak dia bau harok Nabi Rasul kada ada riwayat hadis sedikit pun satu hadis memadahkan ada bina bau mayat ya bau busuk Nabi Rasul. Nah itu membuktikan toh Allah Ta'ala. Nah ini kekasihku ya Allah Ta'ala. Makanya ulama-ulama ada juga namanya itu karena ujar Rasulullah ulama ummati ulama tapi umatku lah ya Nabi ka ambiya Bani Israel seperti nabi-nabi Bani Israel. Lalu ulama umat Rasulullah ada juga nang kada hancur diantaranya Datu Ulun Sorong Datu Abdul Qadir bin Syekh Salman Al-Farisi. Berapa kali di Mekah hendak dibongkar, hendak dipindah, imahnya dibongkar oleh Wahabi utuh di Sidin. Terakhir kurang lebih 4 tahun hendak pelebaran mau rumah sakit informasinya. Nya ada orang Banua, orang Gadung juga, masih ada keluarga juga, berdiam di Mekah sana. Kemudian ambil dari di Mekah bulik, tahu persis di mana posisi kubur Datu Ulun Datu Abdul Qadir ini tahu bujur. Lalu tahabar, karena sampai-sampai alat berat tuh apa namanya? Ekskavator takang bingung buat Wahabi. Membaiki ini apa nih? Sidin Indah Babindah. Sidin Indah Babindah. Wali-wali tuh. Kada sedikit riwayat nang wali itu jasadnya kada hancur di antaranya pulang. Ini mang kan Banten nih. Banten kabin lain ka mang? Hah? Di Banten ka lain ya? Masuk Banten juga. Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Ini artinya sanad tariqat Samaniyah. Ada hubungannya lawan Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani.
ada hancur juga dikubur, ada hancur dikubur. Nah itulah. Nah, itu hikmahnya kenapa Rasulullah sampai 3 hari 3 malam kada dikuburakan lagi, karena khalifah ini penting. Tidak dawuh umat. Setelah sepakat mufakat, khalifah Rasulullah siapa? Dilantiklah Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa jarak bulan puasa nih? Al Khalifatul Ula, khalifah nang pamulaan. Khalifah bahasanya Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah ini Siddiq Al-Madani, khalifah nang di Madinah, khalifah nang di Banjar, Datuk Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah gambarnya, insyaallah ini gambar lukisan, ada malah lihatnya asli gaya kayak ini lukisan Belanda, lukisan Belanda waktu dapat gelar dari gubernur Belanda Batavia, Bahri Batavia. Gelarnya apa? Tuan Haji Besar, Overdoman, Tuan Haji Besar. Ini Tuan Haji. Bingung Belanda, bingung. Haji itu Bahri Bakar Ahmad. Wah ini Haji banyak bakar mie. Jadi asal gelar Haji itu Belanda. Belanda, jadi 6 orang dijajah Belanda nih, Nusantara nih, menyambat haji karena Belanda asal memberi gelar. Tapi bilanya haji ini hati-hati ya Belanda, bahaya, orang ini sakti. Datuk Kalampayan kada Tuan Hajinya disingkat Tunji Tuan Haji. Ini pengaruhnya luar biasa. Syekh Muhammad Arsyad di mata Belanda, Tuan Haji Besar X dari Mekah. Wah, diuji Datuk Kalampayan waktu di Batavia, diuji. Di antaranya ini artinya berkat guru-guru sini juga, sama saja kita mengesahkan Datuk Kalampayan. Karena artinya Datuk Kalampayan berkat guru sini juga, Syekh Salman dan guru lain-lainnya. Sebagian panjang lebar kisahnya tadi. Lalu Datuk Kalampayan ahli palak, ahli nujum, astronomi. Tuan Haji gimana ujian Belanda? Kita jalan-jalan ke laut, Alex punya alat pengukur laut. Siap jadi orang kaya, dibawa Datuk Kalampayan, hapunnya sendiri dibawa. Tuan Haji Besar melucut lah, maunya tak kami ini nih. Kedalamannya ini berapa ujian Belanda? Kedalamannya, kedalaman laut Belanda visi alat pengukur. Orang zaman tercanggih sedikit pada kita nih Belanda. Datuk Kalampayan kan kadang pakai alat kadang. Dilihat di sini laut, nah Datuk Kalampayan. Sekian ini saja. Wah, ketawaan orang Belanda menertawakan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kenapa? Asal sampainya nyata salah dah Tuan Haji Besar ini, nyata salah. Diambil alat oleh Belanda tadi, diukur kedalamannya. Pas apa yang disebutkan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Yo, bingung Belanda. Ada AC di Belanda. Di Belandanya orang Banjar. Ada AC di Belanda. Berangkat lagi kita ke tengah laut pulang. Stok di Belanda. Tuan Haji Besar berapa kedalaman laut? Dilihat tidak Datuk Kalampayan. Dia tidak Datuk Kalampayan. Sekian dia Datuk Kalampayan. Ada pakai alat. Ukur di Belanda. Diukur. Jadi bila orang Banjar tuh lah, yang sampai berarti masih jahat Belanda tuh. Diukur pas hitungannya apa yang disebutkan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari.
ulang lagi, cari lagi tempat yang lain. Ujar Belanda, cari pulang. Hukum. Bagus ujar Belanda tak? Ini pemberanya diukur pulang. Berapa kedalamannya ujar Belanda? Sekian dia Datuk Kelampaian. Diukur pas. Bingung Belanda. Apa ini di Belanda ini Tuan Haji besar ini? Ilmunya, ilmu apa yang dipelajari? Ada pakai alat Pak dia. Datuk Kelampaian dipadahkan sedikit kayak ini lah ilmunya Datuk Kelampaian kada bangali-ngali kada. Dilihat bila di sini Bang pulang, nah ini dilihati airnya, dilihati. Bingung pulang Belanda. Kada tahan alat Belanda, kada tahan Datuk Kelampaian. Penasaran Belanda. Dites macam-macam. Ilmu Belanda beradu lawan ilmu Datuk Kelampaian si Muhammad Arsyad Al-Banjari. Habis akal dah Belanda. Munyak Belanda. Ikut kelapa ujar Belanda. Isinya apa itu? Ujar Belanda. Munyak juga dah Datuk Kelampaian ini munyak orang lapah. Orang lapah diarak-arak apa sih Den? Jadi Datuk Kelampaian apa garam tuh? Oh buah kelapa kah di sini? Kayaknya Belanda tiap-tiap ada air di situ ada ikan. Tertawa pada Belanda. Diketawakannya Datuk Kelampaian. Betul Tuan Haji. Ini Datuk Kelampaian tiap-tiap ada air di situ ada ikan. Ambil itu kelapa di Belanda. Ambil. Anak tidak mau teriakan. Datuk Kelampaian ini kelapahan sedih. Dibelah kelapa tadi disaksikan orang banyak di hadapan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dibelah kelapa, muncullah seekor ikan di dalam buah kelapa. Dan tiap-tiap ada banyu di situ ada iwak. Oh ini kita pakai ini ilmu pembimbingan nih. Menambah keramat juga kok, menambah karunia menyambat. Masjid luar Batang. Luar Batang. Datuk Kelampaian Sidin datang di Makkah, jadi Sidin singgah oleh kawan Sidin dulu. Di antaranya kawan Sidin orang Betawi yang situ. Baru nyebut Batavia. Wah ini Betawi. Siapa ngarannya? Syekh Misri bin Abdurrahman Al-Batawi. Singgah Sidin. Belum ke Banjar, belum Kampung Lu tadi. Jadi sempat Datuk Kelampaian di Jakarta perjalanan melihat masjid luar Batang. Jadi Datuk Kelampaian melihat ada pas kiblatnya. Kayak apa nih sembahyangnya? Maka salah satu rukun mustaqbilal qiblah harus tahu posisinya dulu. Nah, Datuk Kelampaian. Jadi Datuk Kelampaian, ampun maaf pada tahan. Ini masjid hadapnya salah. Hadapnya salah. Jadi ujar panitia mun menyalahkannya mana? Kami makamnya. Ini kalau masih terlalu dia menjadi iya langsung mengadakan salah. Ulun memang dari tuhokna mencari dana sumbangan amplop keliling dipadahkan pulang, kiblatnya salah, membongkar pulang. Jangan Datuk Kelampaian itu tahu, takut memang diri ya itu tuh Datuk Kelampaian memang diri tuh. Ya aneh, kecuali pian anu dia memang diri. Bertanggung jawab sepenuhnya. Dia Datuk Kelampaian. Ini secara anunya menunjuk Datuk Kelampaian ya. Kumpulkan dulu ulama-ulamanya, ulama-ulama sepuh kumpulkan mereka. Dikumpulkan, dihitung menurut halak Datuk Kelampaian. Nah, salah kalau sudah menurut ilmiah dulu Datuk Kelampaian ilmiah dulu. Nah, Datuk Kelampaian ini pak ini ahlinya palak nah ahlinya sama kami nah tersalah. Masalah. Bahkan apa bongkar lah. Takut itu nonton Tuhan lu kan wanita juga Datuk Kelampaian. Dan orang situ sih dia. Dan orang situ sih dia. Singgah aja. Kayak apa nih bubuhan nang tatuhannya dulu. Minta salah nih ada nama dakan sejadahnya leher dakan gereja. Misalnya anu pang jadi Datuk Kelampaian kita geser aja masjidnya.
Datuk Kalampayan ucap. Di kampung orang ucap kayak itu sih Din. Kita geser aja sih Din. Bah, mau digeser ya? Apa mau geser kayak nang meja lagi digeser? Geser itu Datuk Kalampayan. Takutnya ulama-ulama sana sanggup kada, sanggup kada, sanggup kada. Piannya mau pandar nyaman aja mau derek. Geser-geser aja. Aja sudah jadi Datuk Kalampayan. Bertanggung jawab, Sidin bertanggung jawab, Sidin berpandar, Sidin bertanggung jawab. Dihatilah arah masjidnya Datuk Kalampayan. Nah, mau salah nggak sini, nang bujur di sana. Nah lah, berdiri Datuk Kalampayan di muka masjid luar Batang tadi. Digeser Sidin, sorban Datuk Kalampayan. Nah, geser akan kembali. Ulun lain Datuk Kalampayan lain. Sini. Nah. Ulun geser gini nah. Bergeser juga arah masjidnya. Nah, lihat arahnya pasangan. Ayo kembali. Salah geser. Nah, ini arahnya sini nah. Masuk itulah. Nah, sedikit lagi. Nah, pas nih, geser lagi. Nah, sudah ilmiah penjelasan Allah karamat Sidin di kelurahan Sidin pulang. Orang bahari Datuk Kalampayan. Nah, yang disitulah gelarnya ujar Belanda memberi gelar di dalam Datuk Kalampayan Tuan Haji Besar. Ada Tuan Hajinya, Tuan Haji Besar. Di luar akal Belanda dah Datuk Kalampayan ini kayak pengalimannya. Nah, itulah mudah-mudahan kita inilah ada riwayat orang soleh indah dikri solehin ketika diceritakan orang-orang soleh tanzilur rahmat Allah turunkan rahmat di tempat tersebut. Bukti rahmat turun rasanya hati manakah orang soleh ini lah adem ayem bahasa Kang Bari itu tentrem di sini nyaman orang soleh nanti kita nggak diingat lagi ya Allah beli ke rumah berpikir kapal mudah-mudahan berkat aulia Allah orang soleh terdahulu kita dapat syafaat Sidin. Ujar UAS Ustadz Abdul Somad, saya pecintanya. Sidin berkomentar tentang Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Saya pecintanya dan saya berharap kelak nanti di hari kiamat, ujar Ustadz Abdul Somad, saya bisa mendapatkan syafaat dari Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mudah-mudahan kita kena di akhirat dapat syafaat Sidin. Dapat syafaat dari guru-guru Sidin, Syekh Salman, Syekh Qadir Jailani sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bijahin nabiyil mustafa bijahin nabiyil mustafa bijahin nabiyil mustafa wa bijahi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bijahi Syekh Salman Al-Madani wa bijahi Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari wa bijahi Syekh Al-Arif Billah bin Muhammad Amin Badali Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Allah yaqdi jami'a hajatina wa yuballighu jami'a amalina wa yashfi jami'a mardana wa yashfi jami'a mardana wa yashfi jami'a mardana khususan marda yang sambat binti Allah yutawil umraha Allah yubarik lana fi auladina wa walidina wa ikhwanina wa azwajina wa auladina wa dhurriyyatina wa kullaman ahabbana wa kullaman ahsana ilaina wa li jami'il muslimin arzaqan tayyibah hissiyah wa ma'nawiyah zahiriyah wa batiniyah bijahi khairil bariyah bisyafa'il hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu biman tawassalu ilaika bi alihi wa ashabihi al-dhakirin 'alaika wa biman tuliyat fi hadzal mahalli atharu wa la had 'ala
الحاضرين شموسه وأقماره أن توفقنا في الأقوال والأفعال لخلوص النية وتبدل السيئات بالحسنات وأن تغسل ببرد عفوك دارنا نفوسنا وتنور بمشداد معرفتك حنادس قلوبنا وتحفنا بألطافك الخفية عند نزول هاوي اللذات وتطلق ألسنتنا بتوحيد عند حلول الممات وكف عنا الجور والمظالم ولا تكف عنا أكف الجود والمكارم وأمدنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنور ودخلنا في سلك جاهه العظيم وبوئنا بمحبته جنة النعيم وانشر علينا بخلع المواهب وهب لنا بحرمة عليك بلوغ المآرب وامنحنا بنفحات ذكرك وذكره الجميل وعرضنا لحشر أرواحنا مع الكمال في كل عصر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وأهله والتابعين له من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا وبسيئات غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام ما أصغت أذن لسماع ذكر الكمل الأعلام وفاز بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمته الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين.